менің арманым кішкентай еді. А бұл бизнеске дейінгейінде біздің арманымыз ұшы үлкейе бастады. Глобально үлкейе бастады. Бірінші очеред бізді сол отбасыларды бақытты берекелі қылу. Сол адамдарды үлкен жетістіктерге, үлкен дәрежелерге жеткізу. Когда сен сол адамдардың арманын орындайсың, сенің де арманың да орындап береді. Бұл нәтижеден біз тоқтап қалмаймыз. Және де артымыздағы лесіп келе жатқан көп деген партнерларымызға да біз тоқтап, оларды да тоқтатпаймыз. Біз жеткен жетістікке оларды да жеткіземіз. Жаңадан келіп қосылған адамдарға ақыл кенезім менің бірақ. Тоқтама, өміріңді өзгертің келе ма? Сенің өзіңнің мына екі алақанында, өзіңнің арманына жеткің келе ма? Мына өзіңнің екі алақанында. Маңдай теріңді төгесің, жұмыс істейсің, сөгізді сенің. Еңбегіңді өсет, еңбегіңді жанат, атыңда шығат, абыройыңда жанат, арманына да жетесің, мақсатына жетесің. Жаңадан келген партнерларыма айтатын сол, алдына мақсат қойдым ба, мақсатына жет. Шешім қойдым ба, шешімінде жету керек шешіміне. Егер сен өзіңнің қарахан басыңды ойлайтын болсаң, қарахан басыңызды ойлайтын болсаңыз, бұл бизнесте өсу өте қиын болады. Жаңа айтып кеттім ғой, адамға деген, отбасыға деген, соған көмектесіп, жәрдем беру деген ой болу керек.